Solo amai ahin penali tu anak cok kakila puno litu kedatang kabian long ni cudura lagi kalau kita cini puno masuk ke songlo sabi litu kadu kabi acerapen non isi ini ate itu na hebat heklong lo basila litu kadu kabi karbi yang lo marah hastamin litu mahin hastamin kacuruji apa sih ning hal sedang pilih litu anak kan lalu litu pilih kedapatan arni ko ano ni pesta ni itu basong ding sibet itu juga lah non itu tas masuk ke sistem lo bagai itu ketu ko pesta ni ning sibet pen itu laban itu ning sibet pen itu pen join ni itu stame citeklong lo lasing itu kiwa lang arni stame ketu ko be akar bi yang long ara ning sibet pen do kaya a sentiment pen litung party cipupe song cipupe pen ke song plus so ini kan sam ke teglong pen sepinggan litung has tabe ki wangi langar ni stabe la puso si litung cingrum pen ding si pen ke song tu ko si song tu nang ko si litung ma hen pesami chuni rilo la pen ke churus tabe pajilo litung council hai doktor tuliram rong han alang list tabe litung karbia keman litung karbiang long arar karbi along alang list tabe nak pasi ton dun lo land and revenue ai em make hai amorcing tisu alangli pesta be board itu ndo lasi dilitum karbilo chari asong la penlitum karbi soro amai ahin pesta be kaduk kabe APHRC BJP Congress ASDC pencenglok kaprek political asong la pen KSA pencenglok kaprek hamhang asong pasta bin litum ahin pen kacurulo lasi no kibangilan itu karbiang long las nona son kan samri itu keji ukali las kibangilan ni stabe itu ansose kacito ningi sivet pen itu lo kacisong lo putih itu las itu kibangilan ni stabe la putirap cito ningi sivet pen tu na usin itu ini langsung hujai resamin katu kawe karbiang long arat la pen itu sing hasonarat konstan itu pasti pon kedamtang ilitung tarikret ho ilitung karya khai han kici kidia sotum ilitung han imet han idimek lo mahem frutum han ilitung han ireng hunenge pasohola fruit alam ke put happen ilitung karya khai tum iningi tipen kace songano karya khai atok anu along tin setame ilitung karya khai iningi pung pen kace songano Lasonan ce sombong pen badak nilitum singhason ahawara long singhason arat setami lason hak senilitum kaduk kabe kabi isiwet khai isiwet iok ebi isiwet ku kacesong kacito pet along kedamtang patumi tarik engkoi ilitum Karbengo Autonomous Council kacipahim kupon kecengsi akahai tuliram ronghang alang lili tumhan kar yang karbi io hebi siwet walang lili tumhan kar rapon pen litum karbiarat am kacesong alang thi ahok nilita karbi walang lita ci kupon pen litum kacesong litum alam ko pen alang liti tumhan ilitum karbia khai karbiarat akimang pen tum pon alang litum suru parpeglo Lasola taksi ki bang alang kacesong ang sitami pini ladak singhason ahawar long singhason arat akar biya tum sitami karbian de karbi upian kaduk me celang pepen ini isivet pen ke bang celang ani kacesong kami nilitum isivet cingrum petan si cisong nun ko lapen anso se karbia khailong kisung ki boy ans kami nilitum kami cirap citudun pen laso alang the en konvensi
pini nang litum han tami nang phae lo la pen karbia rat an atok alo akarbi am stami nang litum han pache thang kon ko pusi chuning rilo lasona thakse pini dadak singhason ahawar along setami kirang jelang an akisung ki boy along setami nilitum la puson si chirak situ pensi arjabon bompo chisongon bompo lalo nilitum pen pini na isia bangke bini karbia khaya phan kachisong along nang karjab don pen nang ke pachun pi ahok peda bangke nilitum kachuruji karbi ta isiber lo ko kachuruji a phan nilitum pini ladang somai khapon lo asona thakse ki bangje langale tamili tum pusi chirak situ dun ko karo Karbia mengarat Tuhanan tadi kachisong alidi tentang sam dalam suaka domba jadi lo masih ini ada respon teman pisihan nang kong dalam soalan dia pecah ke madura sini lo litum heruni elampi lo malampi aku tak litum kado kaweta patumi taring koi bang sumun sam koi sabah nam tielong litum kado kawe CM akahai lapen litum land and revenue akahai amor siti solang litum kadiang arat alam the kisung aputha alam litum ta litum long bang su nang acekloin the kapot alam litum ta suri ningkang sampah jadi lo litum dapat ya se office along nilitum ahempia bejat pasami nilitum adang litum long acerabdun langsung karsa pen dan nilitum adang litum han ningkang sampah jelo lapen kado kabi long rat an setami kisung doan pustami ningi si pen kaike kace songra peji kaike ningi si dora peji dorom cipupe parti cipupe pen la puson akace song jong si doverji poson no berarti kado kabe yang ngararan kaike ningi si ke dopen kace song pe je fasilitum kaike cisi nyaji la pe peritum e plan setame pene ki sung do berarti la puson ke cipupe dorom cipupe parti cipupe pin pen eritum kaike la puson kace song kitur pagji kalbi tampe kalbi puja mata pen eritum kaike ta kace song tur pak prote kichun jia sai esom tage pusini ke mathadam rasi iri tumalong jong silapu tur pak pen kalbi te kalbi pu kace song along alang nitum tadi kidun pen iri tuman kai kita akace song along doan pu setami ake hai KEC kacari abang kubangki CM IM ake hai MC ake hai tum postami iri tuman kaike ang ke Japon ba iri tumulong kaike kacerap ke do tapos no son ike cerap ike papleng dun berarti iri tumalang itumhan ningkang sam kadok kawe kalbiang norat postami dolo nasino ni prang postami lapuan susi nang kaserapan tegi bahasa lang itumanta putot non kerang MP election pusami lapusom nang si ceraper padalang litum ta ko non putot MP election na kahaya pasalang tum angring dopo pasalang litum pusatami lapu kaike heya parman dongri parman talang litum kaike kiasle tum nang kacerabun do program te alang litum ta alang litum ang hoipen kaike kedobiaji pasilitum ta ning dodun mo lapen iri tuman kaike nang kacerabun biaji apa salam itu kan pesame cuni rilo. Ini nanti pandang.